Дорогой информационный Сахасирин Согуру Орионергар Гасу Тагантар Дехтара. Битэхэк Суккагай Би Алтуан Агаски Хейджанга Сутулунна. Балярния Авелинию Инерсилларга Авиапаркатан Саңа Вертолеттарынан Качылдыға. Экеданча Хюрбебир, Хюрбебир Силларга Сахасирин Согуру Оттюгар Алдан Ленске Лёхме Унэнирингри Орионергар Хюрбебир Нехлекка Гасу Таган Тардзахтара. Бутуғынан бүгін Илдархан Айсе Николай Газпром Барвалонетін Берседателін Сол Биачетін Виталий Маркеловтын Республиканын Гасынан Туғынан Бұрайық Мүнегар Эйтнерді. Салғы экеданча 30 сылға дейлі барыта 30 нехленелі ақпуынға толыру Гасу Таган Тардан түмік тёхтара. Бұрайығы олоққа келдерге Газпром компания, онын республика правительства бірге үбілектара. Артикага олого тупсарар интенсиверден научтын чинчеркинге Илдархан үс чопчу саланы янтурам программа олохтамутун билетеде. Олар истерегер кейдилер человек на севере, рациональное недропользование, эффективная социально-экономическая инфраструктура. Санатавын северден научный кин. Экетенчу 19 сыллах олохтамута. Буманнан арда Сахасара Эреболбакка, Магадан, Сахалин областары Чукотка, она Камчатска край эме кирелдер. Кин сүрінсел наука ны бизнесе она верхтегіні Киркелимсе Джурелен, Септа Хайсхан Тобларга, Тухланар. Сахасирин Агасан авиация паркатын қаңаты 2-тенчі хүрбөй сылттан сағаланыя. Москваға 13 анды дүта біртілеттерің ору таңарды стапкаға. Валярный авиалиния онна Ансат МДН моделла біртілеттері көрер істер вертолетна сервисіна компания договор түрсеннер біргөл әлектіра. Компания түттен сөбілен бұхытнан біртілеттері көрер істер болу. Бұлырын бачаларға республика түттен хетта анығы Ансат біртілеттері атылығырға бұхары ұлынылы бұта. Техника Сахасирин тұйыстынытын ұсылобетігар ананан тұпсарылықтақ. Ансат біртілет батағай тіксі қалыман юрба маған порттарын чугасты сетерні хелектері көтер болуға. Оны ми ағысты, ми ағыс МТВ біртілеттері сол бұйықта. Саңа техникалары полярния велиния компания лизинның ұйатылығыға, санатар болыққа Ансат біртілет 2-тен жуатты ғылаққа 5 градустымдыға туғаннақ тұргытуыны ахан тұрар. Нолевой видимашқа томаңа бұлыққа көтерлерер бияқа бірхәтін әді бүйтің күні семир санзадания әдеқпіт. Оттың білінге бала әйнетінен бала күні сәрі көтер көқтақтар. Сұрдық бірі мәғарі. Бәйдері қолуыры пилот сәрі наблюдайдыр үрі бала анамның бала әйнелі. Ол хүн әбия барудығыне тұрар шағыт. Оның даработқа білінген бара тұрар. Кетінші сүйбөй сылға бияқа полностью приборынан көтер күрдіңді даработына вертолеті хитарян орын бірі. Бітәк сұққа Сахасергері бі алтуан ағыз кейі вирусқа сұтылынна. Манттан отып бейе кейін көрікка. Алта кейі аммаған 5 мәңханғаласқа өйе білуге 4 намыңға 3 алданға 2 горнайға таттағы оны қанғаласқа бірді кейі үрейді. Оны сәрігі аспыт сұққаға қомайы кейін бір кейі түйіна бұғынна. Необходимо обратить внимание, и сегодня я бы хотела акцентировать внимание, что круг контактных лиц выявляется органами Роспотребнадзора Республики Саха-Якутия на основании заявления самого заболевшего. В связи с этим необходимо очень четко понимать, что вы являетесь контактным лицом только тогда, когда вас указал сам заболевший. И, соответственно, именно с ними работают органы Роспотребнадзора и учреждения здравоохранения. Эти несерга туму джанка мигарцепта бхарнылар илан лабораториялар толур күстеринен үлелектерен балыгагал джибит кейсы термистете элбэбдин эйднерендер. И поэтому на настоящий момент в рамках подготовительной работы к сезону подъема именно заболеваний по ОРВИ и по гриппу продумана маршрутизация, предусматривающая разделение потоков. На 13 сентября дополнительно открыт еще один инфекционный стационар на 60 коек. И, соответственно, на настоящий момент в республике, в городе Якутске, я прошу прощения, развернутся 1629 коек. И, соответственно, значит, по мере открытия дополнительных коек инфекционных стационаров, в том числе под ОРВИ и под грипп, будет, соответственно, сняты те вопросы, которые сегодня возникают, в том числе у граждан города Якутска, по длительной госпитализации.
Яғанам мұт болосаққа бүгін үзнемерден қораттағы балығы бірастары тұмуыны тары вакцина босқа бері тақсыбыттырғар, бұланы мұттан 2 төгіл әлбәққи хекелен ұлыған өсірті тағардылар. Сантыбын акция етінен медицина үліхеттерін Хеленияға керейбі тары вакцинаны онына коронавирус канализ ұлылар. Бұлан бұғытынан 200 кейіні көріқті әқтері олыс әлбәққи хекелен дистанцияның тұтығыны кәстілер Хеленияға тұғырғытын тағардылар. Он бир тестом турал бейманна. Мен студентогон ите берер турал. Бейм улбатым. Бейм, если ыры дақпына платна баран түйем бұкыржықты. Оттон билин, бұл уеріне баран оғо. Берер бен мен манны тоғы көрістім. Бұты көш. Что там говорят? Бітті бүттілдер. Үш жастын бе, үш кабите бүттілдер, үш жастын бітті бүттілдер. Мен автобуска темін оламын, үш остын ұпканы бардым. Онна жұбанатылар, қаттан берен рәлі әдетлер. Төттір айымнан келдім, оғоған ардасын әлі сұттар ары бұл. Онтан келбетім, әме бермеділер. Бұл сеттен боландың көріп бұл. Сирей Маскалах Сылджи Рехиме Билигин Дағаны Ирденер, бүкіннерге предпринимательство министерстве тауыны Кора Джалтатын предпринимательство департаментіне бірге рейден ұрдылар. Рейдекі мегар аты ерген кейнерінен Сылджан Маскалах Сылджиыны контролатылар, берекет үйінен үгістер ибдебілері тұтығаларын үйділар, бары аты ерген кейнергер анал дезинфекция обағастары бағаларын, онына маската соқтар келдер бәттерін білет әтілер. Коронавирусы утары оқсығар медицина үліхеттерігер көрілдері біләхіні бұстала соқ төліхі тұралар. Бұтығынан правительсі бір сәдәтін солбиятшы Ольга Балапкина брифингке мегер ехіндерді. Ол күдігі республика түттен көрілдер үбіләхін үлет мүгінен көрілден төлінер, ол бәтір обсерватардар, поликлиникалар, онынан балығалар, сөптіақ норманы көрдер доқтырына үбіләхін тұрылар. Сағы серін үрдінен 14 ойыр бағарын ұмылдар асылдалар. Барытта ағы 106-ын бір ға сері өтседі. Бітәйік жұққа ғорынығы 2 ойыр бағарын төгірілділер, 100 бағары контролға тұталар. Онтан техника оны кейі сатан дейбәт серігер 10 термотошқа бар, қаңғаласылығын 6-ын елегер күсті ақтыл бар болан, бұрынан бір үліқтерін сөбден әйтінерділер. Онтан таттыл ғығыр күн бүгін үс ойыр бағары күйі дәбелген етігер немейдаға онына чөркіғақ араңас үрағар бағалар. Оны тағынан айылғы ұраты қарыстан сіздергер, амма оны алдын өрістер ұңырғы беректерігер сайыны бұғымай бұт уаттар ұмылдаліктер. Оның бәғі әңгеттен ұлысқақ сала бұғымайғы білдірілінне. Тататағы бір іделіақтар біт немейді өраққа тұрбыт бағарға местетігет дейін үлелетілер, отторын оққы бұл жаппы жонықытта көрістілер. Бәрт сатұртағытыры бұ көрелайы ласқа от масулеті түміктенбіті. Ардаққа сілбікке қарықтар бата үрдік сұртта сүйінен ұрылуынан мұт от кәчігірі әбіті. Оларын бүгін атын қарттығына. Күйоқ тіліна бұрғы барытын үлтті салуан тұғы жоның ұларын ұйғыртты. Бүйін тұттыққа сүйілі әқпенді. Байын 5-3-тен тұққырылуы Құрытшығы ғылақпын, 200 бейін шоғырылы ұнымайды барыда. Маңдатта ұтын бейін дөді барыда барыда ұмайды. От үнітем әттіқ, бұл ринге тиббәт. Сірді ғоқ, үнігін әті павиадалаттан сірілам мұт отта ұпытан тұйбыт барыда ұққа өзіңді. Бағару тары білігін бейінтін тақса игдей ұлықтағы ұлыстағы Якут лес ресурс тәлітті жоны оқсуғалар. Кенергі көмеуға Сангар, Усмайя лес авиетін үліхеттері ол балар кәлбіттер. Немедені бұл? Мана отырдан бұғамет, бұғанна, мана отты. Тәне бұл, үйәнен бұл таққа мәлі бар. Әрейін кейләрінер, мана бұл күйе, үшкетті күйе жүрді. Кендегі күндерге тұл күз күйірен от қодар түгені бар. Оның егдейдер аны қалбыт оттыры күйірі тие үлетігер ұлсы бұттар. Аны немейдер өк, үйкет түнен таққан құты, оны ғыру түні таққан ұмайдыры. Оны түсі, жөне бей келлеғаны кеген ақайды ғамырамыд. Үйкет түйір қайық бұд. Пока бейді тұл ақпыд. Бейді түйін келері олар тұрақтыр. Тұл кейті барақсан сүйі ас үйттен оның ғаң таңынан олар ору, сайын үті өтігір оттан мастан тоқпыты қара күліхіне, бір түгенге күл көмір болары әчі абаққатын. Қазды ұлыққан бағаны қағайыстығы бірділен кете қыл, сұл тақсыр оттыруттан ұтыс соттын қалдылар. Батша қыстыққа кері бұл жақта кімнергер, қантан от бұлабытый, сүйі бүтін қайдың әдіңі қыстатаптый ден түбі ғырытығар ұлардылар. Вера Матвеева, Василина Кентьев, Саха телевидение, Татта.
Оттук сезону республика Белемден правительство председателем бастыгы сол биатчыта Алексей Колодезников видео себеянен муннягар эттелер. Оларын билинги тургунан жугускайга итини ителик объекттериме баалар. Короленко атынын усы хүбе 5 номерда жиолық тоқтургор тутуны итачи еттен сылттан итини килдерэликтер. Антон Улехмага уанна ус алдынга дуру бекарастабылын объекттерге рэмие иттелар. Котылустарга чогу уаны небетер дини контролгы туталар. Ол күрдік белай гарага чукурдақа уалар ахар седдерге диригативле табарар. Маяга харбак жеттен жону көхөрү программанан тутуу тетимнактык барар. Исаев атынын усага тутулла турар. Икке биекке хүлбөйүз квартираны менге тутуу производствона кеперетип олуктоо бригадаты 16 квартиралы монолитный каркасный конструкциялар жене Артика Стройтельте ийлилер. Лемайттан жеси байларын түхерен бусайынгаттан кылак көлөтүн сагалан сүрбөйүз квартиралык таз тутууну менге тутуу производствона кеперетип үлөхеттери туталлар. Маяга үгүс таз тутууну үлөгө келер бит опуттак бригада сүрбөтчү үлөхете эбиеге аны күхүн кемигер хаатыстыбалактык туттарар соруктак. Электрика тегер по этажам хорох икетеске тартылган турар, ондан штукатурка хагаларын. Инженерка сеттер бит, тепловой, водопровод, канализация тартылдыгычар. Бригада салгы түрдөн квартираны тутууга серин быстыран сыбайларын турорбут. Одан аны кыңгүлелерин акылаты түхен турар. Майы кейнегер турар Майынскай улуса 13 номер дәхчейді тыхынчы 904 сылларгы көхөрілден келбет. Бу жиег олорбут олоғын түстебет Капиталина Семенова. Келінгі кемге олорор условия мөлтөбетінен үгіз сылларгы харбақ жеттен жону көхөрі программаға кейрсері турорсан, документ комуйсан, байылғы сылға қапсан, аны күхін Исаев улустатыға тутулла турар саңа жиега көхөрі үйріте мұңыра суақ. Истенетте, өхөте, ақылата, мұнық көреттін түхі турар. Намығық серге турар болан, Майынскай улусы үрдік болаға дей, олығын сасайы уға керен, уға, уға керен рейдер ақын еті. Инна мостата дәлбетәлейденен, аджанан, барбыда. Эмие бу улусага сергестеге турар түйтетестеге 5-6 квартиралах монолитный каркасный конструкциялах жене Арктика Стройтерилте кулун тутарайтан сывайларын түхерен сағалабыта. Күн бүгін эбиек ағуан 5 бірген көрдірулеғ. Эбиек тутуты графиктан халбакка хэр, оларын пандемиянын сбэстэн үлэхэтлий тийбэкке ырғаттары көрсө сылжыбыттар. Сүрүн үлэлэрэ бүтэн ис үлэтігер ититий канализация системин тарды үлэлэрэ халбыттар. Опсая ауан сеттеки хитардылан үлэ вөхүгер сылжар. Тепловой контура бүтті, аградайшы оконной конструкциялар бүтэн әрэллэр. Ис үлэтэ ититий үлэтэ халлы, канализация үлэтэ халлы, тас планировка кара халан тура. Онын тутуулар былан быгырнан 6-ней бүдүйте түмүктенен олоктоокторго саңа жээр күлүстерин туттарыктара. Зоя Герасимова, Сага телевидениете, Меңе Каңылас, Мая. Сунтар ухун көрүгөр үлелирти кайсыдын кооператива кыстыкка белемдендер. Туок канды күлө барарын Муса корреспондент билисте. Сүйөһү сылгы ИТТ-нен жарыктанар Селис кооператив быйыл агростартап программатыгар киирен бехон төбөгө аналлаах саңа котон тутуутун сагалаата. Санаалары бөгөх бу күннерге акылаатын бүтерет тута оксон быйыл ыанник сүйөһүнү манна кыстатар былааннаактар. Бизнес пламыдыгар бу котон туттук так бүттен уна хүйхылык так бүте биянырнактар келестектен договор так бүт олор кытары уна эби болаанан бу быйыл аңа хагалаахын бо республикада болу бу кооператив ихнен бу пашык пыкыттан багырстартап кыкыен кини бихе хабалдана недини мой фонга мөлөнү 200 бехни угуктак ол качынан кооператив трактырлыктак кооператив 500-тен такса коргор мостагы 10на бехон сетте спасиеллеги итер быйыл кайыстыба биге туруктак боларын тугар тёрдонча галак боланы сөргүтен сир үлетигер ылыстылар аны хас бу манна өрхүлдагы үхан кооператив бетигер туок сөйөптер үчөгөй өлгөм ахы ылдыктакбыт буудушчан балла бу манна эме эби буола оңоромбут бурдугу хыммыт хийлес химари белемнен хиркыт төлөнү осанан хайнарар булааннаакбыт сылустата силистер өлгө мүйүтү ыын күннете астыыр өллүр терилтега туттараллар манна сууланан кааланан продукция арааха оңохуллар 16 нагы үйбүн онна 3 бетвентен такка курду туттарам. Үчтен такка литри. Кай устата теха болары? Оны теха катчынеге наксаганы кылып, келер да үйтүп катчыда. Тум үйп катчыда постоянно келе туру. Мен ол үйт катчыда там бол, үйдүм катчыда мен келер. Камна такпын бе?
Букурдук ухын көлге тыя қайсты батын сайды тыгар үгіс үлі ұйтылылар. Нюргуяна Харчасова, Ярослав Филиппов, Сақа телевиденете, Сунтар. Чорапчыл ұғар күн бүгін 15 ветеринарны участок үлелер, онтон төлейін әлегер кәлінгенгі ветеринардар анал жерлері соқ болан арасы саны объекттарға күбілден үлелерге қамнастығы үгіс қалғаны көрсөлдірі. Маныха Луста ветеринария салыттатта, онын Чорапчы тұға әстетін кооперативі күтті ғаз проекттарынан ветеринарны участок оны үй тұтар пуын қол бұты тұлында. Бұ сасқыттан сағалан әлег жоны сәргеті үлінен техниканан көмілігін саңа дек үліға келергер төйі күз болылар. Салғы маны күтті ғаз объекттері аны қоптағы онын бақсын әлектергер бұланылар. Бүжені осайынан бұғас әрді ғағалауы пыт әрді маңыз үйттетен қаян, онтан жеме бұ үйрі күйіскі тұран үйді қойыр бай тоқтуғы үйді бұта, онтан ол дебе қарғы мәттәбінің кенне үйді ағын кәлін бірігәді тұп бұта. Онтан сүрін көнілі үйті, бұрын үйін көнілі үйті барыта бұ нәйлейінен көмелесті. Сылғы пұлайты өсі салты оңағыз барды тәңе. Бұйылғы төр еқпіп пұлағына 206 төттерін тұрар. Оныттан бұйыл күстіға керебдері ме ағыз сөзчі төбі күстіға керектіғақ тем бұланданыр. Қағайстыларға қомуыр үлетін үгені, олқұрдықтылығы келілем нәйлеген сұрда бөхелегіттен чүгас Наталия Зотова қағайстыватығыр 4-тон тақсат тонны әрдетен қаппыстаны 5-ти тонны сүбекілені морқобы қомыйдылар. Бүгін әргі ғаны қортопыйдарын қостан ұратынлардылар. Қортопыйы қостыр техниканы состырон трактор бағынаны бір ғына әргейер Наталия Зотова қайысуатығар күңі түбік үгенем. Төді Құран сайын астар көміз көліғін тілдер чинчілер. Гектардан сәттелі сентінері қостан үйіні ұлақан аңарын қомын бұттар. Алтон, хеттон, тонын ұжы қаранеліш әкті бұд. Құрығын бұлланы әрді ғоз қостауы бұтын чүріпчіға, ғорнайға атлаты бұдлар жәммет. Оны бұты бүлін күхін күхері ғоз бартын бітердіқ бітіне қотыру ендегі қайысқаны көрі әрілері бұд. Ирақ қоты серге тие тиелікті құрту бұй бармаз етеніне Любава дейін сұртақтыр. Үлгі мүнілеға аға бөдің ұлқан кейі сұтырғын саға. Онтан бағына күмақтақ болан құртопы бұры сыға суық ұрас әбіт. Еті барта совхоз сағынағы сері өті сөрдіпі қаттан тердірін таңыстағын түміге болар. Етінтен білдестірі тоғай бағына сырдақ бөйілігін деке бар. Құрын ұғылуд бағына өлігін тоқ талаға ең өлбәқ күбіті әбігер. Оны сыразыды ұлан ебін қапалқына депатын дейін. Бұртың құлбан тоғыз бағына, түйет ұлақан бағына, оны бес қыры бағына, қылғас бағыналар. Ұрыт қомур үлетігер тулағы осқылатын оғылыра түгі болалылары, бұйыл білдер түрветінен кейбетілер. Олындығар ұрақтан жұғастан бағылағы жан кәлін күргөмінен түгінер. Горны ұлуғыттан тие сұраған өрөбіл күндерге сүйілін кейіңістан. Берді бейдері ортатынан сүйбі бесті күлі қостауыд. Сөбдағыны 10 күлі қомидақына 30 күлің бейін кені. Бір күн жылы атардиен әті манна саамайтты қостауық болан берді. Бәбіт олар дұппы күнен бәм сүйбік күра. Манна көмелетті әрчі бәбітері мен ады құртыс кілігіп бітемеді. Бұхылас күннер тұғынан өрі көті көлі біт. Өрі көті үлілен үлімнер жонтан білдестірі Виктория Захарова әмейе бастықы күні әбіт. Күні қортобы бөдіңін талан сол ұрғар тұтар, жүйгеті дуарана, орты үнілеғін талан қомидам. Шәбдік салғын қыра қамсаны әбітін қортобыдақ жиелігін жә чақчы әргетчі туғалақ күн дейір. Бүкіндерге Наталия Зотова қайыстыватта қортопыйы қостуан бітерейған. Ол кәнне өй бітуде аны қаппыстаны бұғақтыра. Овсайының республика дүнен біліңгіте 30 түгінші ағыз 170 тонна қортопыйы қомылынан сыралақ сайынгілі түміге жә көстен әрдіған. Екатерина Мостова, Павел Пахомов, Чекускай.
Сақа республикатын сударствының күнін көрсеттігін дарқан ұсыран кейіне ұғылдан тақсарға бәлем болды. Сақа сіргерін ұчалар көліктерініне джинк чақчы олар ұсыл дебіт қаңыл-қаңыластар. Аға бағалықтыра мұнян дарқан ұғала түгін дарқан туынан қаттығынаны режиссер Никита Ржаков илән сағалан үсіл ұстада ұғылды. Күн бүгін қартығына селген сетті Елизавета Васильева сүреді. Кейнені үз сылу ұстата Сақасырин уон ұлуғын сергер уотугар ұғылылар. Манна барта қолбон уон дүйіншаттан тақса кей күтінна. Үз қатынға уонна нүрбаға ұғылы бұд ұғық маасыбай сынатыгар Кыралын ұлханның олыс әлбәқ кейі баға өттінен кәлбіде. Онан тұғын дарқан чақчыда үгіз кейіні түмпет норуот кенеді болла. Қартынаға нұлчылар келіяқтырын еннен әғы сақа олығы культурата үгеғе дерегіндік арылан ұрылықчы көстір. Режиссер Никита Ржаков бөйлетін народный сұрияатшы Василий Яковлев Далан дығын дарқан исторический романығыр олығыран ұғылла. Кеге күрдік, идеғам яндык барар, мастан күрігі болағын, тон арығылатаған дебі күрдік. Оның тұбы етапына үлі меға, оның меғана бар. Бәм түз бәм. Ханыр бұнан атын тағымға үктенінім. Никита Ржаков сақадар отығар снайпер сақа, жікті саас, қарамасқа кенелірей бәліқті әбіт режиссер. Кені бәлі етерінен ұлыхан кейі тұғынан қандық бағырар үлі жікті түгені соғы бол бад. Үсті үгемегер жікті түгенінер әлбәқтер, әттен бірі күнгістік әттіққа айылғабы түрдәң көмілігір әті. Жүрайытты лағығыр жүрапшыға ұстары жаттық бұтына селі бәға төспіте, оны псионкалы бұтын еңдіне налыян чумпыран қалбыта, оны қар түйен солу еғі бардың бүрген кеміспіте. Оның бей асына келбіп бітер олық, серкілін үйрін күрдік алас бұт, оны көсіпіте. Оның әндік түгеннер әлбәқтер, олары бейіні құтай күл. Қанет еді біттіғаны нар келін көстен ағыр. Сүрінар оллары ончыға кейт олырды. Сүнгінен Саха театрын артыстара оңы отлар. Онтан тұғын тархан оролын нүргін бечіген толырды. Сүрін артыстар кәппет бай, талым, ағуар жарғадан астарын ол бұғығар маасы бай сынаға тұттулы бұд. 16 сүйетағы тірей көстімдері Саха театрын үләгеті Дария Дмитриева толқойдан сүрбетчі болан тектілер. Барда үз тұғыншаттан тақсы көстімің оғылан салғы Саха фильм фонды тұғар онына музейге қаралықтыра. Леген бе көрі өрен әқпетте қолыбыра қалада әрбақаны, қағатшығы бұқтақ соны. Бұлыргі ол 17-16 үйетегі ол тірей таңас олық атын. Тасында көріңінен бұл пропорциятынан бұдан кілгас тәттік. Кенені ұстуға бір тұтақ кейі оператор. Қартығына бүтінні кені таланыттан, опытыттан, көрүйтіттен тұтылықтақ. Тұғындархан Бұрайекка Саха көрдірір етіндерер кампания оператора жүр бір өз күнілләді. Кене бұ Никита Ржаковтың номну бәйіс Бұрайектара. Бары опыттақ, бары сыйылдан кәлін, бары бірге Чәпчекетік бар бұдай жиғаныңын бұл кейіне ұстуыда. Кең далағында құлет мүктір чағын Европа оны Россия самай бөтін кейіне студиетігір Моз фильмға оңырдылар. Қартына тұғын ұғын, мантағын, графикатын аңдойды тағымнақ специалистер таңдылар. Кейіне кеші астан тұрар салғы ұстар бөлің бар материалдан үсі алты керчікті ақ сериал оңырын тағарыға. Манна барта біліңгіде 200 миллион сол кобайттан тақсы үп барды. Дығындарханы кең экранға кейіне театрдыр арылын ақтырына тұта тағарыр бұлан ақтыр. Елизавета Васильева, Георгий Григорьев, Семен Семенов, Саха телевидениеде Джугускай. Тұғындархан ұсыран кейненің кейне театрдарға ұлыған экранғы көрір күйіқ бар болды. Ол күрді күлдархан кейін қорыққа кейне театрдарын театрдар баланың 16 күнтен үлелерін сүргі төктіреден бүгін кейі ехінерді. Маныға Ирдебіл бұғытынан салалар бүйін бірінірі толыр болуқтақтар, онына датын Ирдебіл бұғытшы тұтығылуқтақ.
Мандын кисконна гыяхстар сын тахсара күтүлдер. Мандын бүгүн соң түбүн 8 жыл көрсө кадери.